tabuk sagana dry strawberry. Chongma jong magi. Dini kita Sunday ang charge ni fai drop. Hingga tabuk ang magi chongi tongong ga strawberry biasa nya masa tamjani. Ang amsuk thokse ya mon bagai. Tamjan hai ngi tongha. Tabuk abon magi mokhi magi chanya garanai. Abon yaglo angri sunai. Iko ani ri sujang nai tongo ekdom thana sakang somi kalangmani. Hello everyone, jotono lamsugot kini nani ketal blogot tabuk ngang pajak bo jaga thangjaw nai rok saimano. Ang kasai kun jaga thaya sida jikun jaga thangnan pajak ke khumulungo mang thangkun jaga thayang ke kuki bejing khormi thangnai kuki nuk phagire. Kechini tom rizap naharjak thang phaita angke babsa sahil no saharka chin parani no o shuiri ne washigi rika o shuira gyan kori pra daily o bomahanti mahanti ke toring bahari pra rikna she nahari she bahari she washigi she pra habuli thu sinamar hingga tabuk dogo kori bin tong saima khana jaw kata ang blog haiprom hang tong ka ba hingga tabuk jeng paijak ba ongkhor sinai hingga ke tini nong no je phurungma mani phurugui tlangan hingga nok tini video no mahine paithak jara nai tong di sabajak babsa kontrol lang ba Hwnkhe guys asol hwnkhe tini khumulungo chana bagi se phaima ba chama jagon mahabukha ke jeng tini tam na khan rok to nugi se phaika he deba chicken chowmin chicken soup chili chicken tei chicken momo sungka pura mar kha chai thanglagina jeng khorong yok kai bai kenai sungsar kathang tong sini asuk sadi tini khanawa da langma ari thang sabo saiman ba he deba kathang tong sini tawana ri han sari domon guys sabai ma nang bai mani yaklo sung ma phai goi kisam misan del police panel bagai sida hanai ko nai dong ra sois khai del police thokpali spai bai mani yaklo sung phai ko mushroom pai bagai ko pura abai te sini makhang khang ke mushroom talangi na manai sini sing so suka marang suka binar mang pai hangka ba pura sida marang thang jak kata bung sini motor nanai motor pura mar kha motor ke khrang nau jong tabok ke pura motor na bai yaklo ke kuginyo koi sari tolong sinai pura mar ke ke sung tabok nai chukti bai malai kia sini nai chukti bai dok bana sub sini kamin khai sari pura malai akoi pura bobo blok khaijak ang mo khaijak ba busuk tong thok jong hai de ba guys bakhani borok bakhani dolok bai malai ke sab se tong thage tong ba hai di bang gang kana singai di sakatri chini khumlung bazar di view buska nai thugi jong hai motor me motor thok ngi jong kora jaga onge bini pisong ri subrma jaga singki sa phaijak ngana sing ro jamai ni motor khoida soto khoida jon mano nrok ba kai jang ni jamai ka talong na musungui jong khana phibe ro jaga joton man hang tabuk mira ro kisa sini sehara tehara nai jong sehara ka kisa nai chokrai na hai pa sitra pa na byang suka goi ro goi khibra na bhaida ba sehara no tuima tong ka phajak ke ba pura na na kene wai sana ni release nai ba phuni ya kapla kala jaga ni bahok bahak rak sai mani suka bokhai ka tabuk ke sang pra dam ni apel komla hoide pra pa ye akoi no ka thang sinai guys ang tabuk no sopa kya ko grai suka top to ba heben bagai gangke ang to no daily funugo tam pa ga hedi banga tiri ki fruli hatin ekdom mani kom gang je no pai mani sakhina mani am sunga pai kya hanga tai tabuk ang kisar lela gana lela ba yawal hanga ga mami rok sangnai ama to mamu sangnai ganga funuga tin tam subi sange tin to mushroom pai te heja ka hedi banga ga mushroom no sangnai ga tam sa doglo bebal funugi telanga na ga no nai tongdi ke guys sini mushroom na pengi chana ne bagai amsuka tiar kha hane ula pura am kha tabok rwoi chang na sutui berama ang tai moso som nini hasing ri sum hote rwoi khobiri kha amang ka tabok sui jong pra pai tu man sang ba sui akoi sana nang bole hade baba ring ka tabok sini mui khulung na pura hane biri sak ni butoi phaya koi sira mar kha bahai bai ta hai bai tong tiu kha mui mon ya koi sira mai si khurinya kwa hane mai tong wai son sini phung ni sisiri berma butoi ka tai along mo sedang along baza dei mushroom pengjak ta khumbutai hingin norok bai khana pungo malai sinai pura ekdom makhang thom ke asung kaham sai thumani good morning ta khok bukhok toksa bukhok jotona ani video no nai tongne okara sagara surai hoite khonai hoite jotona lamsa ko tabung ga phungne maitek boxer jak ng tabuk motor no saigrana mui songtana ba Hwnkhe banda kopi dan kun buji bai hangka sini motor no sung bukur khugai pura busli srai ke khugai pa kha mangka sini banda kopi pura rawi akoi hingga sini gazor hoite sajor hoite alok hoite salok hoite pura rawi akoi paikya sida hanya mark hang kitab gorota mana kaleba nini moso hoite pura ngori sum pias hoite ori sum ler ya pius rai zo ngapra kok thaji satin bulung rok manor bujari ba ngapura ro tuiri zau kha sida hang tabok songna pake yang sini aming burasa mokol kota sa tabuk sebani nogo hangka nasing aje yang sida sini mastat oil ka sini karai kudung karai basira purmane ruk phai bura hang tangla sa pura
Amang sini pias ri kha pias khaksa wai sana mar khang wa ma khiklar khan damni hanyo damni wasana sung bang mui chong tong tabok nga siro hanyo kol sini kolai bupam tupam nokori hanyo kabri hanyo mokoli mukte bakhani thui nono mai ka jagano kuthi mane khane ba ama sida hanyo kolai akoi sida hanyo ekdom bupam kwrwi sida ekdom bahai phairoi pura noksa nogari bahai manoi ekdom ri khang ka tabok sakao somri khlobi ri khang ka tabok sini bua hui tong aska bua huka buane jibanu kitano hore ka thane jar nga sini moi yo pra motor bori ri khang tokti bok khikla ri khak kini bagai takhum putai prasarai gang to tokti chai tabok angko masing ne bagai sira allergy bari thuinai amone bagai hinga tabok moi mone ya koi mai gunya ka mos deng kelwa mos ka mos deng kelwa angka bo hang ga sini moi kini somari ga guys tabok ke tidi hoi ta so ka phek so guys ga tabong ga chini shooting kisa pai thau dek pai chini tabu lunch time jeng Kubui bai da korno ga tiffin hana thang gang no bai tang ma jong ha anti nam se rule ka bang ma ban bagai na la pra ran di heng thanga ko ma sama ko ngai bam sung bari khang ga tai se ku chu bi tong ka bang yang hong ga nai thuk ti pajak ka hing sukang mai tren be ni haya da buma song parawa mono sol tong khang ga khala nro bra hai nang za comment khai salita Uf, anak cok tino, kayak bed komentar aja, bapak sebenarnya cok saja man. Cuma nak orang berjalan cok, ang beras lah kan, kau kita macam kau. Sekarang baru nak cok, kau kiu dengan cok berarti. Iya, awak mah kau normal ni. Am sekarang dah sasir enggak. Oh, yang deal sekali nangka. Enggak tahu. Terus ni, subscribe lagi. Enggak tahu aku macam. Tak aja. Enggak tahu aku macam tangzak enggak paham. Produktifin tam tubuh nong nong kan, kisah bisa angam sek. Sok digeri kya khanya nam saga lengjak tene kagai jipungam phungan ko ngai jong tabu ke sok ke sini sa jangai nungjang nai ke norok bai sari go mala nei tabu ke sarik ba je tono na sari ka ham tabu ta sha khumul go thangna to tabu mane tini sari go angka mia sari go to asha thang pai ra ka hwnkhe khumul go mango ke din laisu ba tongso ani kam ko mon bagai hwnkhe ang tabu ke be khorong nei thangnai thangai tam khai tam jai phuru go nai khaimela khayam suk sawi sana ni mang thangwa mai ja angka tam pai am bo phuru go na tong nai jong di dipon mai se ja yar leng tong ha khop sa mai se heng no ran sawi rang mai thangwang ga ni khorang ro thui ti ni ga mai hingga tabuk thangnai tom sa hojak am se phanya hani sawi se tabuk phamian saw tai 20 minute nang len saw hingga tai khorok sa no sahori je tabuk se tai khorok sa khumulung ni phajok bo actually ang tom chalong na rong ni number kabang mana jak anor barta hai tongo jes no pan sa ka mano hai pano uwa phaidana hani kol khagang ga phaimanon sakang ga tai ma phaime agan lo sung thangwa phaja iko sung ke be khorni thanai bini dress kani masung ja hani ki sambut op ki sabukho kusung jak nga tabok khorosana sama to mali anga ba tai khorosana saja phai tongo ga dara sopa ke thangnai ga nong ton phunga na nong nai jongdi tini sapung amsake busy aboni bagai shira yathe ro sasuko ngangge nok ni simi am hakyang kakhagai phaimene bazar sopa ke bazar pura nga to phana belai bazar kasara ko borok ma lighting ko tongman bagai amsak yakung amti khali anga tabai ko nari bazar sopai tong pakya horo hanga tai be nai thogo sini khumlang ni biuro Hwnkhe jeng tabuk puila habuka restaurant do ga chana ni bagai se phai hwnkha ba keke be khorong ni menu card nai tonglayo dorok bo bibi ba handok rok tong khangke gathai tonglai di tawalai di buri ba salsa jotono buini no khungo sogai no lokhe ka jagai thak ba sabuti khang ba sema lagi lak tabuk no bakha khulugoi tongdi hwnkhe jengna lai fiu kha angkhe na khatini chicken fried rice tai bokana kha chicken chowmin omake chicken kebab dry fry yangkhe ang na kha bubu 1 plate chabai mani yagolo hwnkhe hati khlaina ni phayuka tabuk na nai jeng gangla hwnkhe belai thokjong ang noga thangai gangla buti khaijanai tini omo hwnkha chakomra bosok na kha gangke waisero na signala ekdom khubulu bazar ko hati khai arbangjago GDT prasor bo haina hapen ang khubulu ro barkhana arbangjago ang kun jaga arbangjago DGDT pras hama bang bakhang kebang ma ba tam saitong tong thomani ni juda tabok hwnkhe jeng nogo kifili tongo nogo kifil mani yagolo tam pakhya kisa bisa no rokno haina hai furu piunai sabo laman thunu welcome kri tong har santo ne nukha laman thika nasing tong jao bo sing je phaisak bona sajak bala kati char phani nei har santo hare ari khaji de sabo bo hadi Cindy! Him satu nogo himde. Hwnkhe guys ang tabuk bazar sakpa kyang to nong tini phunu kom hwnkhe tini phunu jam nai tam paikha hwnkhe norok nai dita hedeba lengur ki hat me angur muri Johnson baby cream for my sister
biscuit mimi bai chana so mo mix khai chana bagai Maggi bang tikre ne man chocolate gangla 20 টাকা ni sakona ba 30 টাকা ni chocolate chagar chocolate man chocolate chagri man chocolate hwnkhe guys ang nong no phunu koi terba kha tam tam pai kha ang tabuk ang ta tamung jana an bazani phakir niyom je nong no phunu nani tam tam pai kha abon yagolo hwnkhe tam ama tam tam mamu song am phunu koi chai thunani am sung an kam te tini bahari phunu nai hwnkhe tabuk to ang nong no phunu koi terba kha de bang tabuk tam musung song ya tam se phunu nai norok to nai tung di tini ke jeng songoi ja sinai gangla boti di poni mui bo tongkho hwnkhe guys norok tini video no bahina ka kha khlai nai thukjak na hanai ne tini bai am sung no jotno na hambai pai thak jara nam sak hamjage logiri tirong ban bagai next vlog no bahin hete kam kren khamalai phine guys tata